Biliyor musun Şerif Fırtına? Bıktım senin bu zorbalıklarından. Esme'yi tehditle yanında tutuyorsun. Beni de tehditle tarafına çekeceksin. Sırrı öğrenmek istemiyor musun? Adil o sırrı zaten öğrenecek. Ama bu sır için bugün benim sana boyun eğmem ne demek biliyor musun? Bana inanan insanları yarı yolda bırakmam demek. Ben böyle biri değilim. Ne zalime boyun eğerim ne de sevdiklerime ihanet ederim.